Өлөнү Туру Кайлары Национальный парк статы үгөркө хөрүү туунан өйдөбүл нэхэлэняға төрдіттен сыйға барда. Дзинга Россия территория тігер кирер оппут, маспут, өріспут, үрақтер бит бир тылынан айылға бұд бая, сокон қарағанан федеральны ебек бұдынан ағылалар. Онын Национальный парк статы үгөркө хөрүү дөхтеріне дағаны. Өлөнө чөстергер республика тоғда сабыдылы соқ болу ден мен санабар Олучу сыйга. Тоғдетақа бастатан тұрын өлену чуға ЮНЕСКО іспегер кейбіда, олата андойды бүттіуіне білінер, керек өстілях седа қайылғалақ сир болар. Икейінен өскөтін ЮНЕСКО білмей боланы, паркы национальны болары ілдінер. Үсігінен национальны паркы болыты юридическе әретінен сетерілден берер. Онына парканы көрерге істерге үбілеген үстігіл ұлатар. Национальный парк статуын тула үлелер специалистер чопчылуларынан паркка национальны болар түгенер төрүт олоқтоқтор бұл тулара, от тулара, мас тулара, сир ас тулара, балық тулара бобулды бат. Белгін сокон бұғытынан заповедникке әрі кейі сылдары бұл күчілақтық қатшақтынар. Онлық седдер Беге Республика бітігар балар сүзіргүтік әттаққа саңа статус сол бер түгенегер туризм сайдан инвестицияны тардан үлеместетін тағаран парканы сайынары қық өскүр. Илан көрегін аң бастығы национальный парка атын Йеллоустон тэнчағысы 72 сыллаға ылбыта. Растияға бастығы национальный паркалар тэнчі 971 сылға бар болбыттыра. Сама әлбәқ национальный статуы 91 сылдан 94 сылға дылы еңер біттіра. Беріңі тұрғынан Растияға барыта 4-9 национальный парка бар. Онын мандық тағымға тақсы бір күнна жылы бол батақ бастатан тұрын бұ статусқа кейлер болақына аңдойды білімет болықта. Оны оқы бұ күндерге өлені ұчыстарын тағымын үрдеті тұғынан бапыросқа үл түмен ғысударсыны мұнян жетігер әпшестеніңіз депутаттар айылға қарысталын инсерсетін күттілақтыра мұняққа көрсен кем сөпті оның ағарын, кем ұтарарын ағастық әдінне. Евгений Тойтонов салғыр. Өлөнө чостара, сақасырын айылғатынары болбаққа бүтін аңдойду седақ керек өстейді. Тағымын үрдеті бапыруға республикалық тақтының кең болғымтадың тарпыда. Бұтылы әлбәқ көрсіхі мұнияқ ғытылын әрі, сөптеуінен ағар оңына ұтарар жан күн бүгінігердері бей тәңсан аға кәлбәділер. Бүкіндерге үлтімен бұл хақатығар айылға паркатының иннеке сайдығын тобылар мұнияқ ғытылына. Недаром мы его принимали, значит, в ЮНЕСКО. Ну и с этих наслегов, в основном, значит, 8 наслегов, которые окружают парк. Вот этот 50 дополнительных штатов. Это разве плохо? Өлүйіні чостырын сыллағы үбіләйіне білігін 17 миллион сол көбай. Тағыма үрдіңігер үбіләйіне үстігілі латыр. Манын олары дойды бюджеті ойынар. 1 миллион болуға дейін әпте, әті қатшыға, әтікше тұғы күйіғі мүчуті тартабылды бәді. Бігігі олық, біле біт, бігі бігі біт таңын предпринимателі біт дейінне қандық бағарар ол тұғы үлені ұйтарқақ тақтар, туристическай дағаны базалары схемалары тұтарқақ тақтар. Айылға паркатын тағыма үрдіүр түгенгер олықтақ негеленіне қатчық тағын сері көрін үлджі бар ұйтақсы әдентен жон саната әмей қайдығыр. Төбіғана түтеске базан астынныры, тұқы экологиятын қарыстан, арчатар кәнер, бұлтур, мәні бады оқпарар болдықтарында, кеттетер болдықтарында, бейгі өбігілер бітті құры сөбіліктір оғы. Бүгіне онына кербәкіт, хасын онына кербәкіт, онынан бұлтта бақыт, онына ғынян бақыт, отынна бақыт, арай ден тұр оқтары ден, онтан күттана бұтты. Айылға паркатын сергер ғотуғар бұл тұр, алтыр, сәтті түрі тапшыны бар. Балар өлеуіне чостыра национальный тағымнақ паркы боларын өй әртілер. Олерін ағыяғы қысанынақ нұроттар интересттері барыта ұчылттың ұқтақ ден саналарын әтінділер. Сүрінден 2-тіңінші сүрбе сылға бүтір, айылға паркатын дирекшетін күтті сөбілен өстсөт жордың 9 сылға дере ұқтақ. Чтобы даже при изменении статуса парка и так далее, мы могли апеллировать на то, что у нас договора действуют уже из действующих договора на весь срок. Білігін ұраты қарыстынар седдері қарыстыр федеральный сокон бар. Бұ соконынан бейіп дағаны тұраттан кәлбекеге айылға паркатын серен бұл дүр атылыр бұраба соқ. Радовой общиналар әті бәлерін седдерігер отчеттар сұлғы етәшілер бұ парканы күтті договор даспыт жонлар. Қайдақ отта отырын, қайдақ шүйе сұлғы көрбіттерін, оны көріктері тоқты құттал сендері бұл жетектерден оқық.
Итинэ карыстыр бүттегер федеральный чинни кытары анал договордары түхерсен. Софинансирование көрімнерден. Федеральный хатчыны тагдандылық тақпыт, өспетін бігеха анал сокуан, анал программа, бар боллагана. Республиканский тем федеральный тохамга улардылы туханера калбыда элбэк колобора бар. Мантан бидестера бүлю федеральный сол. Манна сыллата гытылар күстя кормиону бэтолору бтайду бюджеттан тырылар. Федеральный трасса болуғыттан лоқ доктор аянларын сырыта қазды бүккетчан, нехленне кыйла артақыста. Евгений Тойтонов, Евгений Рязанский, Күнтен Күн, Джукускай.